Okay, should they? Paw Patrol Mashems. Twist them agus squish them a dare she. Okay, shinato na coni yenu. Want him mach? So should they in the Paw Patrol Mashems? Paw, Rocky, Rubble, Zuma, Marshall, Chase, agus Sky. So coni yenu low. Féidir iad a haraint, iad a bhrú, agus a squishal. Tá ar bug, agus cinn ó fuair, agus tá sé deacair rá. Maithín siad cinn cosúil le plaisteach. Cá mar rá, níl mé róthócail ó. Mar níl ach mé géirí rubal a ghortú, ach is é gur chóir de mé é. Squishal, agus a bhrú, tá sé brean uair is a bhaile. Tá mé brean uair. Agus, is Mr. Chase, tá mé gíri bheith níos iarde. Agus, Zuma. Stóchan na chyn nenn siad mór an. Oh, tá sin níos fear. Tá sé cinál bainsí. Marshall on a bicy. Suas, agus nuas. So shinied, the mashems! Jubilee! Féach ar bhí sin eile.